မနေ့ကဘုရားမြတ်စွာကိုယ်တိုင်ဖျားဖြစ်ပြီးတော့45ပါးကာလပတ်လုံးမကရုဏာတော်ဉာဏ်တော်ရင်းနဲ့ပေါ့လေတတ္တဝါများကောင်းကျိုးချမ်းသာဖြစ်ရေးအတွက်အချိုးကျနေထိုင်ရေးအတွက်ပေါ့လေဓမ္မဝိနည်းတွေဖော်ကြခဲ့တယ်ဆိုတာပေါ့လေဒီနေ့အဲ့ဒီဓမ္မဝိနည်းရှင်းလင်းပြပါပါမယ်အမေရိကန်လူမျိုးတွေကတော့အတွေးခေါ်ပညာတွေသင်ကြားထားတော့ဒါပါလဲဒါဘယ်လိုလဲဒါဘာကြောင့်လဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါစီစီတတ်တဲ့အလေးအထားကျောင်းမှနေစဉ်ခဲ့ရခဲ့ပါစဉ်းစားဆင်ခြင်မှုတွေအဲ့ဒါများပါတယ်ဒါမှလို့ဘုရားကပြောခဲ့ပါတယ်အမေရိကန်လူမျိုးတွေဟာရှင်သာရိပုတ္တရာရဲ့အနွယ်တွေဖြစ်ခဲ့ပုံပေါ်တယ်လို့ရှင်သာရိပုတ္တရာနဲ့တွေ့ဆက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေနဲ့တူတယ်ရှင်သာရိပုတ္တရာလည်းဒီလိုပါပဲတရားလေးတစ်ပုဒ်ရထားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီတရားလေးကိုနှီးပေါင်း1000နဲ့လှည့်ပါပြီးတော့စဉ်းစားဝေဖန်တယ်လို့ဆိုရတယ်အမေရိကန်တွေလည်းဒီလိုပဲစဉ်းစားဝေဖန်မှုတွေများတယ်ရှင်သာရိပုတ္တရာကိုရမြတ်ကြီးကတော့သောတပန်ဖြစ်ပြီးရှင်မောဂလန်နဲ့အတူတရားထုတ်တဲ့အခါရှင်မောဂလန်ကတရင်တစ်ပတ်စောပြီးတော့ယဟန္တာဖြစ်ရှင်သာရိပုတ္တရာကတော့တရင်တစ်ပတ်နောက်ချပြီးမှနောက်ကျပြီးမှယဟန္တာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီခွာချပါတယ်တော့ဉာဏ်ကြီးရှင်များကတော့တချို့အချက်တွေမှာနောက်ကျတာတွေလည်းရှိပါတယ်ဒီတော့အမေရိကန်တရားတော်မှာယောဂီတွေဟာရှင်သာရိပုတ္တရာအနွယ်အဆက်တွေဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေမိလင်နာမင်းကြီးအနွယ်အဆက်တွေလည်းပဲဖြစ်ကောင်းဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ဓမ္မဝိနည်းတွေကိုသိလို့တဲ့ဆန္ဒတွေလည်းပြင်းပြကြပါတယ်အဲဒီဓမ္မဝိနည်းအချက်လက်တွေလည်းပဲနာကြယူသေးနာကြလို့တဲ့ဆန္ဒတွေလည်းပြင်းပြကြပါတယ်ဆွဲဆွဲမြဲမြဲမမေ့ရအောင်လို့ဆောင်မထားလို့တဲ့ဆန္ဒရှိမရှိတော့အဲ့ဒါတော့ခံမလို့မရပါဘူးညာအလင်းရောင်လည်းပဲသူတို့မြင်လို့ရပါတယ်မသိမှုတွေဖောက်ခွဲဖြစ်စီပြီးတော့သိမှုအလင်းတွေကိုအလင်းဓာတ်တွေညာအလင်းဓာတ်တွေကိုတော့ဖြစ်ပွားစေလို့မသိမှုတိမမှုခေါ်တဲ့အဝိဇ္ဇာအမှောင်တကြီးကိုလည်းပဲဖြစ်စီပြည့်လို့တဲ့ဆန္ဒတွေရှိပြီးတော့လွန်ကဲတဲ့စိတ်တည်ငြိမ်မှုလွန်ကဲတဲ့လုံလဝိရိယလွန်ကဲတဲ့တတိလွန်ကဲတဲ့တမာရီတွေလွန်ကဲတဲ့တပ္ပဇိညာတွေဖြစ်စေပြီးတော့အခုလိုအစစ်မြင့်တဲ့တရားတွေတည်လို့ကြတာနာယူကြတာပါလေအဲ့ဒါတွေကအမှန်အားရစရာကောင်းပါတယ်အဲ့ဒါတွေထောက်ဆိုင်ပြီးတော့ဘုန်းကြီးကအကျဉ်းဉာဏ်ကြီးရဲ့ရှင်သာရိပုတ္တရာအနွယ်ဖြစ်တယ်လို့ပေါ့လေမိလင်နာမင်းကြီးရဲ့အနွယ်တွေများဖြစ်လေသလားဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါလိုလည်းပဲကြံစီတွေးဆမိပါတယ်နှစ်ခုပေါင်းစပ်လဲသွေးနှစ်ခုပေါင်းစပ်လဲလို့ရှိရင်ရှင်သာရိပုတ္တရာသွေးနဲ့မိလင်နာသွေးပေါ့လေနှစ်ခေါက်ပေါင်းစပ်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဓမ္မဝိနည်းဘက်မှာတော့အထုအထိပ်ရောက်ဖို့ကတော့တည်ကြပါတယ်အဲ့ဒါကြီးစဉ်းစားပြီးတော့ဘုန်းကြီးကတော့အားရနေပါတယ်
who, having become the Buddha for 45 years with great compassion and much knowledge, he taught the Dhamma Vinaya for the benefit of the beings and for the good conduct of the beings. Today the Venerable Sayadaw would like to explain on Dhamma Vinaya. Now Americans have an attitude or a tendency of asking questions, why and how come and what, etc. And so they are always full of questions. And the Venerable Sayadaw is wondering, or the Venerable Sayadaw in the past, during one of his previous visits to the States, has remarked that it seems that the Americans are descendants of the elder Sariputta. Now, the elder Sariputta, when he learned one stanza of Dhamma, he would reflect on it in 1,000 different ways and criticize it and look at it from different angles. It seems that Americans are just like the elder Sariputta. Now, when the elder Sariputta had become a Sotapanna, then he, as well as his friend, the elder Moggallana, practiced meditation together. And it was the elder Moggallana who attained arahantship first. And the elder Sariputta, owing to his great discriminative, or owing to his great reflective powers, came in last, with a delay of 1 week. And the Venerable Sayadaw says that Americans who tend to have strong reflective powers seem to be an offspring of the elder Sariputta, as well as possibly of King Milinda, who also was in the position of asking very complicated questions. Now, however, the meditators here, or Americans, have clearly a strong desire to know the Dhamma Vinaya. And in accordance to what we said yesterday, they have a strong desire to hear the Dhamma. And the Venerable Sayadaw is not quite sure, and it's hard to assess, whether they also have a strong desire to remember what has been said during the Dhamma talks and to put this to memory. Then also, they seem to have a strong desire to gain the light of wisdom with which darkness is dispelled. And furthermore, to destroy ignorance, avijja, which comes in two forms, as simple unknowing and perverted or knowing wrongly. Then further, the Americans tend to have strong or extreme durability of mind, and then courage, which is viriya, and then extreme mindfulness, sati, and sampajanya, clear comprehension. And to have such a multifold desire is very good. And so therefore, our Venerable Sayadaw is asking himself, or has reflected, whether the Americans are possibly offsprings of the elder Sariputta and King Milinda. When we combine the intellectual prowess of the elder Sariputta and King Milinda, then and this intellectual capacity then is given or passed on from one generation to the next, then
it's obvious that the Americans are bound to reach the top in terms of Dhamma affairs. And our Venerable Sayadaw is taking much delight in this. He feels very encouraged. Dhamma level, Dhamma la yavido, Atuya ju, Pimakaya ju, Name. Puyu level, we are laviro, Diane Kuya level, Kuya ju, Name. Nuna Peboli. Juji, Yashi, Panama. Like no, meditators have to note and observe the distinct objects that arise in the body and mind whenever they are predominant. And they have to be noted and observed with great momentum, second by second. And this has to be done with or by making much effort. And in practicing, one should follow the example of the elder Moggallana and not try to emulate the Venerable Sariputta. So the elder Moggallana, he closely followed instructions, and certainly when he was told to be mindful, then he would be mindful. On the other hand, the elder Sariputta, because of his great reflective and discriminative powers, he got caught in thinking, and the greater his intellectual prowess was, the longer it took him to do the practice. And that is, so he thought in various ways, reflected in various ways, and that is why he finished the practice 1 week later than the elder Moggallana. Now this thinking
is a big hindrance in the meditation practice. And when we practice, then this thinking may, then the thinking may arise in the form of skeptical doubts, vicikiccha, and a meditator may be deceived by these skeptical doubts, and he or she may take these skeptical doubts as a knowledge, jnana. So, with that, it becomes very difficult for a meditator to gain the Dhamma. Therefore, it is important to set aside the way of practice of the elder Sariputta, and rather to follow the example of the elder Moggallana. And the Venerable Sayadaw would like to, or urges all meditators to closely follow the instructions given, and only then will it be worth for you to have come here and to practice here, and only then will it be worth for the Venerable Sayadaw to have come here in order to give you or extend his Dhamma help to all of you. Only then will there be a mutual benefit for both sides. You do call video. The Yaman Shafuyaraha. A Mima Bavene, a tin never pit about it. Pinyam Hope, Senior pit about it. Jepyata, Shinshin, Mienehara, Pinya. Ezlumo Fene, Tinehara, Tinya. A dueco Ubazabi lady Kazaro, Nagoa Dita, the Buddha. I took the Kama, Dueco, Mimi Sitama, Tinhala, a 10-year body. Era di Ponsa lady Kazaro. Era go where to get a demon look Tim Happy body. Tim Jadapare. 10 yearsကိုကြံဖန်ပြီးတော့ပြောတတ်ပါတယ်စကားပြောတဲ့အခါလည်းပဲတွက်လက်ချက်ချတဲ့သဘောမရှိဘူးစဉ်းစားပြီးတော့အင်းနဲ့အဲ့ဒါကြီးဖြစ်နေတယ်မှာထင်ရကြံပြောညံမနှောတဲ့စိတ်ကူးစဉ်းစားကြံစည်ပြီးတော့လှုပ်တဲ့အလုပ်ဟာစိတ်ကူးနဲ့တော့တွေ့တာပဲတကယ်မုတ်ချက်ဆက်တွေ့တာတော့မဟုတ်ဘူးတဘာဝဆက်အောင်တော့တွေ့တာမဟုတ်ဘူးထင်တွေ့ပေါ့လေအဲ့ဒီအထင်ကိုကြံဖန်ပြီးတော့ပြောတတ်တယ်ထင်ရကြံပြောညံမနှောတဲ့ကိုယ်ပိုင်ညံမပါဘူးတဲ့သဘောမစင်ကြယ်တဲ့တွေ့ရတဲ့သဘောဟာလည်းပဲမစင်ကြယ်ဘူးမိမိရဲ့စိတ်ထားဟာလည်းမစင်ကြယ်ဘူးတဲ့ဒီလိုဆရာများကမှတ်ချက်ချပါတယ်မြင်ရမှန်ပြောညံမြင်တော့သဘောစင်လာပြီတဲ့ပေါ်ရလေးတွေပေါ်ဆက်လိုက်ပြီးတော့ခုလိုသတိပဋ္ဌာန်နည်းနဲ့ရှုလို့သဘောမှန်လေးတွေတည်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုယ်ပိုင်တည်ပဲပြတ်သားတည်တာပဲဖောင်းတာလေးမှလည်းကြီးတောင်းတာတင်းတာလှုပ်တာတွေပါပိနာမှလည်းကြီးလှုပ်တာတွေရွေ့ရှားတာတွေခြားပေါ်ရတွေပေါ်တိုင်းလိုက်ပြီးတော့ရှုတိုင်းသဘာဝတွေကိုတည်သွားတာပဲကြောင်းကျိုးဆက်ပုံတွေလည်းတည်သွားတာပဲအဲ့ဒါကတော့ကိုယ်တိုင်အားထုတ်လို့ကိုယ်တိုင်သိမြင်တာကိုယ်တိုင်ကြည့်လို့ကိုယ်တိုင်မြင်တာအဲ့ဒါကတော့ကြည့်လို့မြင်တဲ့ဟာကိုရိုးသားနဲ့သူပြောတာပဲမြင်ရမှန်ပြောတယ်သူအမှန်ပြောတာပဲသူကတော့ဉာဏ်မြင်တော့ဉာဏ်မြင်ပါတယ်တဲ့သူကတော့တွေ့ကြုံချက်တွေကလည်းအမှန်တန်ရှင်းတယ်သဘောလည်းသူကရိုးတယ်တဲ့သူဆိုရတယ်တော့မြင်ရမှန်ပြောဉာဏ်မြင်တော့သဘောဆင်လာပြီဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီလမ်းရှိတဲ့တွေကဒုတိယလမ်းဟာလက်တွေ့အထုတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာတိတ်ကိုအရေးကြီးပါတယ်တော့ When one goes in search of the true Dhamma,
one does so by reflecting a lot, one risks to end up only with perception or with concepts, sanya, and not gaining wisdom, panya. One ends up with just imagination. Now, wisdom or knowledge, panya, manifests as a clear-cut knowing or understanding of reality as it is. And if one has read up on the meditation practice, heard talks, etc., one will have accumulated certain concepts, panyati, about the practice. When one then actually sits down and practices, then it easily happens that one's experiences get mixed up with the concepts that one has acquired early on. And one takes this then as a true experience. And as a result, one imagination, or there will be, imagination arises. One imagines certain experiences. And this, in the reporting during the interviews, is very clear. A meditator will will not give his report in a speedy, in a smooth manner, but rather in a stuttering way. And that is because he or she is speaking only from imagination. And again, there is the knowledge that one presents there is not one's, the so-called knowledge is not one's own knowledge. And such kind of knowledge presented is also said not to be pure. Now, on the other hand, if one carefully observes the arising objects, then one will clearly come to know the nature of the objects. One will own one's experiences or the knowledge, and one will discern, like in the rising and falling movement, different sensations such as tension, stiffness, tightness, hardness, and various kinds of movements, and so on and so forth. And also one will discover other objects in the body. Then one comes to discern between mind and matter. Later on one comes to discern between the cause and the effect. Only when one practices for oneself will this kind of knowledge, or will knowledge in general arise. And one will be able to express clearly what one has experienced, and one will be able to clearly describe the nature of the different objects. Now, meditators should not report, the meditators should not follow the first way, but the way of imagination, but rather they should follow the second way of clearly observing and knowing what's happening. So this is very important for the practitioners. ဒီဘဝမှာပဲတရားအထုတ်လို့တရားသူရခြင်းရဲ့အကြောင်းလေးတွေကိုလည်းပဲအင်္ဂါလေးတွေကိုလည်းပဲယောဂီများကျူရင်သိထားလဲကောင်းတာပါပဲမသိသေးလို့ရှိရင်လည်းပဲသိအောင်တော့ဒီနေ့အဲ့ဒီပရဏိငါတရား၅ပါးအတူချုပ်ပြီးတော့ပြောမှာပေါ့မသိသေးလည်းသိရတာပေါ့သိပြီးသားဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲထပ်မှန်ပြီးတော့သိရှိရတာပါလေပရဏိယံကဆိုတာပရဏိယအင်္ဂပရဏိယဆိုတာပြင်းပြင်းထန်ထန်တရားအထုတ်သူလို့အဓိပ္ပာယ်ရပါတယ်ဒီဘဝမှာပဲအ ਨੇ ဆုံးတစ်ပတ်ထိုရရှိရေးအတွက်မျှော်လင့်ချက်ထားပြီးတော့ကြိုးစားအထုတ်သူလို့ယောဂီကိုဆိုပါတယ်အဲ့ဒီယောဂီမှာဒီဘဝမှာတရားရခြင်းအကြောင်းအချက်တွေကိုအင်္ဂခေါ်ပါတယ်တော့
တရားထုတ်သူရဲ့ဒီဘဝမှာတရားထုတ်ရခြင်းအကြောင်းအချက်၅မျိုးတဲ့ဒီမှာအဲဒီ၅မျိုးဒီအတူချုပ်ပြီးတော့ပြောမယ် There are factors, certain factors that are that meditators should know in advance if they want to realize the Dhamma in this very life. And if you have not heard these factors before, then you will have an opportunity to hear them now. And should you have heard these factors before, then you will be able to hear them a second time, and thus your understanding may deepen. Now, these in the Pali language are known as Badaniyanga. This is a compound term that consists of two parts, namely Badana and Anga. Badaniya and Anga. No, Badaniya means a meditator who strongly strives, or simply striving. And this is the case of a meditator who wants to attain at least one path and fruition knowledge in this very life. So a meditator who has a very strong determination in the practice. And Anga means factor. So factors that one has to be fulfilled with. And there are 5 of these factors, and the Venerable Sayadaw would like to explain these 5 factors, or the gist of them. အဲ့ဒီ၅ပါးကပထမဆုံးကသတ္တောဟောတိယုံကြည်သူဖြစ်ရမယ်ယုံကြည်ရမယ်ဘာလို့ယုံကြည်ရမှာလဲဆိုတော့စာတိုင်းပြောရလို့ရှိရင်တော့ဘုရားရဲ့ဉာဏ်တော်တွေပေါ့ဘုရားမှာဗရန်ဆရှိတဲ့ဂုဏ်တော်တွေရှိပါတယ်အဲ့ဒီအရဟံဂုဏ်တော်ဟာကိလေသာတွေကိုအပြတ်ရှင်းတဲ့အရတ္တမဉာဏ်တော်ကြီးရှိတယ်ဆိုတာပါလေပြည့်စုံတယ်ဆိုတာပါလေဒါယုံရပါတယ်အရတ္တမဉာဏ်တော်ကြီးပြည့်စုံသွားတဲ့အတွက်အရာရာဆင်ရင်လိုက်လို့ရှိရင်တပ္ပယုတဉာဏ်တော်ကြီးလည်းရှိတယ်ဆိုတာလည်းဒါလည်းယုံရပါတယ်တော့အဲ့လိုယုံကြည်မှုတော့ရှိထားပါတယ်ပုဂ္ဂိုလ်ယုံကြည်မှုပေါ်မှာအားနည်းလို့ရှိရင်လည်းပဲကိုယ်ပြီးတော့အထုရတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားရဲ့ဟိုမှာယုံကြည်လို့ရှိရင်လည်းလုံလောက်ပါတယ်ဒီသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဟာအကျိုး9မျိုးတောင်ရတယ်လို့ဘုရားမြတ်စွာကရဲတော့မိန့်ခဲ့ပါတယ်တည်ကြတဲ့လမ်းကြောင်းပဲလို့ဒီလိုလည်းပဲအမိန့်ရှိခဲ့ပါတယ်တော့ဒီစိတ်အငြိကြီးကင်းဝေးစီကြတာတခုပေါ့ညဉ့်ညမ်းတဲ့စိတ်ကြီးကင်းပြောက်ပြီးတော့တန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကြီးရောက်လာတာပါလေဆိုလိုတဲ့သဘောတော့အရိယာဖြစ်တာပါလေနောက်ဆုံးယဟန္တာဖြစ်တဲ့အထိဒီလိုဆိုလိုပါတယ်တောကတွေလည်းပြင်းချင်းစေတယ်ပရိတေဝတန်တငိုကျွေးမှုတွေလည်းပြင်းချင်းစေတယ်ကိုယ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့ဒုက္ခကိုယ်ဆင်းရဲမျိုးမျိုးကိုလည်းပဲခြုံငင်းစေတယ်စိတ်ထဲမှာတက်မတာဖြစ်တဲ့စိတ်ဆင်းရဲမှုမျိုးကိုလည်းပဲခြုံငင်းစေတယ်ဘဝစစ်စစ်ကပါလာတဲ့ဆင်းရဲရှိအကြောင်းကိလေသာတွေကိုလည်းအပြတ်ရှင်းတဲ့ရှေ့ပိုင်းပုဗ္ဗဘကမဲ့နောက်ပိုင်းအရိယာမဲ့ဒါကိုလည်းပဲပိုင်နိုင်ရနိုင်တယ်နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုနိုင်တဲ့ဖူညာလည်းပဲရနိုင်တယ်အကျိုး9မျိုးတော့ပြထားပါတယ်အမှန်တရားအားရဆက်ကောင်းပါတယ်အဲ့ဒီအကျိုး9မျိုးတွေကညီညွတ်မှုတွေကင်းပြောက်ပြီးတော့တန်ရှင်းမှုတွေရောက်တာဒါလောလောဆယ်တော့အလိုလားအဆုံးပါပဲဒီမိမိတို့အားထုတ်ရတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားဟာတည်တည်ကိုယ်ဝေးလေးအကျိုးရတာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့လေအ
င်မမြင့်မြတ်တဲ့အကျိုးတွေရတာပဲဆိုတာပေါ့လေသိရှိတော့ယုံကြည်တယ်လက်ခံတယ်ဒါဟုတ်တယ်ဆိုပြီးတော့အတည်ပြုတယ်အဲ့ဒါလိုလက်ခံအတည်ပြုဆုံးဖြတ်ချက်ချထားတာတတ္တတရားလို့ခေါ်ပါတယ်တော့တတ္တတရားရှိသူခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါအရေးကြီးပါတယ်ရှင်ဘုရားမယုံကြည်လို့ရှိရင်ဘာမှအလုံးမဖြစ်ဘူးယုံကြည်မှအလုံးဖြစ်တာဒီတော့ဘုရားတတ်နိုင်လို့ရှိရင်ဘုရားဘုံမှာယုံကြည်ဘုရားဉာဏ်တော်တွေယုံကြည်အဲ့ဒီယုံကြည်ရတာခက်လို့ရှိရင်လည်းပဲလက်တွေ့ကျင့်သုံးရတဲ့တရားဘုံမှာယုံကြည်ပြီးတော့ကိုယ့်ကိုယ်ကိုလည်းယုံကြည်ရမယ်မိမိဟာညွှန်ကြားတဲ့အတိုင်းကျင့်သုံးလို့ရှိရင်အသိဉာဏ်တွေပေါ့လေအခြေခံဆက်ပြီးအစစ်စစ်ဖြစ်ပြီးတော့ထူးခြားနိုင်တယ်ဆိုတာထူးခြားအောင်လုပ်ဆွမ်းနိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေကိုယ်ကိုယ်လည်းယုံကြည်ရမယ်အဲ့ဒါသိအရေးကြီးပါတယ်တရားပေါ်လည်းမယုံကြည်ဘူးကိုယ်ကိုယ်လည်းမယုံကြည်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါမရေမရဖြစ်တာပဲမရေမရဆိုလို့ရှိရင်တော့အလုံးလည်းကောင်းမလို့ဖြစ်တော့အချိန်သာကုန်သွားတယ်တရားသူကဘာမှရမှာမဟုတ်ဘူးမယုံကြည်အလုံးမဖြစ်တော့ဘာမှမလုပ်ဘာမှမဖြစ်ဘူးလုပ်လည်းပဲမအောင်မြင်အဲ့လိုဖြစ်တတ်ပါတယ်ယုံကြည်ဖြစ်ဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်Out of these 5 factors of striving or limbs of striving, the first one is given in the Pali language as Saddo Hoti. This means to have, he or she has faith, he or she has faith. And faith and confidence in what? Believing in what? According to the text, one has faith and or confidence in the Buddha's virtues. And they're altogether, or one list consists of 9, and one of these virtues is given as Arahant. Namely, the Buddha has, eradicated all the mental defilements with the attainment of holiness, Arahata, Arahata Magga. And furthermore, he gained omniscient knowledge, Sabbanyutta Jnana. Now, if one finds it difficult to have faith or confidence in an individual like the Buddha, then it would be quite all right to have faith in the Dhamma, or to be more specific, in the practice of Satipatthana. And so the foundations of mindfulness. And one could reflect along the line that with this mindfulness practice, one can gain 7 benefits. And the Buddha, with much courage, declared that there are 7 benefits to be gained from the practice. Now, these benefits are as follows. The first one is purification. Oh, sorry, I forgot one point here. The Buddha boldly declared that this is a certain path, and the first benefit to be gained is purification of the mind. So, purification of the mental pollutants, with the mental pollutants being overcome, purity arises. Then furthermore, the second benefit is given as the overcoming of sorrow, soka in the Pali language. Number 3 is the overcoming of lamentation, parideva in the Pali language. And then the 4th benefit is given as the practice leads to the total destruction of physical suffering. And number 5, it leads to the total destruction of mental distress. So in other words, mental suffering. And the 6th benefit is given as being able to cut off all the mental defilements that one has accumulated over the past existences.
And so one can cut off these mental defilements through the attainment of path and fruition knowledge. And the last benefit then is given as this practice leads to the attainment of Nibbana. Now, these are the 7 benefits as boldly declared by the Buddha. And as the mind is purified of the pollutants, mental pollutants, well, purity arises in the mind. And when one practices this mindfulness practice, satipatthana, then these benefits are to be, or can be gained, and these are no small benefits. They are significant benefits. So when we reflect on these benefits, then gradually we will have faith or confidence in them. We will come to acceptance, yes, indeed, this is true, and we will come to a confirmation or determination. And so these are 3 things, namely having faith and then, or believing these benefits, then accepting them, and coming to confirmation. This is faith. And it is only with faith that one can actually do the practice. And so there should be some faith in the Buddha, or otherwise, if one has difficulty with the personality or with the individual of the Buddha, then one should have faith in the Dhamma, or to be more specific, in the mindfulness practice. And also faith in oneself is necessary, is required. In the sense that if I make enough effort in this practice, I will surely progress through the different insight knowledges, and in the end be able to attain the Dhamma. If, on the other hand, there is no faith in the Dhamma, and one also lacks faith in oneself, one will end up with plenty of doubts, skeptical doubts, and in this way time gets wasted and nothing will be gained. Therefore, once again, faith is an important quality. ဒုတိယကတော့ကျမ်းမာရေးကောင်းရမယ်တဲ့ယောဂကင်းသူဖြစ်ရမယ်ပေါ့လေဒါပေမဲ့အခုခေတ်တော့လုံးဝယောဂကင်းပြီးတော့ကျမ်းမာသူမရှိပါဘူးယောဂတစ်ခုကတော့ရှိကြတာကြီးပါပဲဒီတော့ဒီဒုတိယအင်္ဂါရက်ကတော့ပုံတည်မဟုတ်ပါဘူးပထမအင်္ဂါရက်ကတော့ပုံတည်ပဲဒီဒုတိယအင်္ဂါရက်ပုံတည်မဟုတ်ဘူးဘုရားဝကျမ်းမာရေးကတော့သာသနာအစားအစာတွေပေါ့လေကြည်ကျက်နိုင်တဲ့ခြေပြစ်နိုင်တဲ့ပါစကဝမ်းမီကောင်းသူပေါ့လေညီမြမြခြေပြတ်နိုင်တဲ့ပါစကဝမ်းမီကောင်းလို့ရှိရင်ကျမ်းမာတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်စီရင်ဝင်တော့ပါပြီကျမ်းမာရေးကောင်းသူလို့ဆိုတော့ပါပြီအဲ့ဒီစကားအရာဆိုလို့ရှိရင်တော့ထိုက်တန်သူများစားနိုင်တဲ့စားသမျှလည်းအစာကြည်တယ်ဆိုရင်တရားအထုတ်နိုင်တော့အောင်ကျမ်းမာရေးကောင်းတော့ပါပြီဒီမှာအဲ့တော့ဒီအင်္ဂါလည်းပဲပြည့်စုံThe second limb of striving is health. One has to be in good health or possess good health. This means one should be, or one is free from diseases. Now, in our present age, there is hardly anybody who is totally free from diseases. So, the second factor is not absolutely sure. The first factor is a certain factor. Now, how is health defined? It is defined as possessing, a working or gastric fire that is in good working order. And this further implies that one can
eat food and is able to digest it. Then one is considered to possess good health, and thereby one is fulfilled with this second factor. Tatiya garo amayawi asathoဆိုတာပါလေမာယာဆိုတာကတော့အပြစ်ကိုဖုံးတာပေါ့လေချွေးရရှိတဲ့နဲ့ချွေးရမရှိဟန်ပေါ့လေအပြစ်ကင်းဟန်ဆောင်းတာပေါ့အဲ့ဒါမာယာခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒါလိုမာယာမရှိရဘူးတဲ့ကိုချွေးရရှိလို့ရှိရင်ကိုတရားကျင့်ဖို့ကျင့်ပဲတရင်သုံးပေါ်တွေနဲ့အထူးသဖြင့်ကိုလမ်းတရားလမ်းညွှန်ပေးနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုဟုတ်တိုင်းမှန်စွာပေါ့လေဖွင့်ထုတ်သိရင်ဖွင့်ထုတ်ရပါတယ်ကွာအထူးသဖြင့်တရားအထုံးမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပေါ့လေဒါမျိုးလေးတွေပေါ့လေအချိန်မှမထိုင်မဲနဲ့ထိုင်တာတွေပေါ်တိုင်းအာယုံမမှတ်နိုင်မဲနဲ့မှတ်နိုင်တဲ့စားတွေဒါတွေပေါ့ဇက်တိုက်မလုံနိုင်မဲနဲ့ဇက်တိုက်လုံတယ်ဆိုတာတွေပေါ့လေဒါတွေပေါ့ကိုယ်လည်းသိနေတာပဲကိုချွေးရင်ကိုသိနေတာပဲဒါပေမဲ့ချွေးချက်ကိုဖုံးထားပြီးတော့အဲ့ဒါလိုလှည့်စားမှုမျိုးတွေမရှိရဘူးတဲ့ကွာဒါလည်းအရေးကြီးတယ်အစတ္တဆိုတာမရှိတဲ့ကုံအရှိလို့တာပေါ့ကိုယ်မှာအားရမတန်သေးပဲနဲ့မှားအပ်တဲ့အနေအထားမျိုးရောက်သွားအောင်ပေါ့လေသူများအထင်ကြီးအောင်အဲ့ဒါမျိုးတွေမရှိရဘူးတဲ့ကွာအဲ့ဒါတွေခင်းရတယ်ရှိနေတဲ့အပြစ်ရှိနေတဲ့ချွေးချက်ကိုတရင်သုံးပေါ်လေးဆရာသမားတွေထမထုတ်ဖော်သိလို့ရှိရင်ထုတ်ဖော်ရမယ်ပုံလင်းလင်းမရှိတဲ့ကုံအရှိလုပ်ပြီးတော့ဟာမဆောင်ရဘူးတဲ့ဒီမှာအဲ့ဒါကယူသားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမှာသာလုံနိုင်တယ်ဒါဥစုကခုံဆိုတာသိအရေးကြီးပါတယ်ဖြောင့်စင်ယူသားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တရားထုတ်တဲ့အခါမှာအလွန်ကိုယူသားရပါတယ်တမင်တက်ကိုလှည့်စားတာမျိုးမရှိရဘူးတော်ဝိုက်တဲ့နီးနဲ့လည်းပဲလှည့်စားတာမျိုးမရှိရဘူးအမှတ်တမဲ့လည်းပဲလှည့်စားတဲ့သဘောမျိုးဟန်ဆောင်တဲ့သဘောမျိုးလည်းမပါရဘူးတကယ်ကိုဖြောင့်မြောက်စင်စင်ပေါ့လေယူသားမှုရာခိုင်နှုန်းအပြည့်ရှိဖို့အသိအရေးကြီးပါတယ်ကွာThe next limb of striving is given as amaya asato. Now, the Paṇḍitā Maya stands or means that one tries to cover up a mistake or a flaw or a fault, and one pretends to be free from it, pretends to be free from fault. And one should not practice, or one should not possess this kind of pretense or deceit. And not with regard to fellow meditators, and especially not with regard to the meditation teachers. Especially during the interviews, one should honestly and truly reveal reveal and speak about one's practice. And one should truthfully mention how many hours one practices, and not pretend to be practicing more than one actually practices. Or somebody who possesses this Maya, pretends, may say during the interview, well, it's easy for me to note, I can note everything, when in fact this meditator cannot note everything. Or a meditator may pretend to have perfect continuity of mindfulness, when in fact he or she does not have this continuity of mindfulness. And then knowing that, and the meditator knowing that he or she has some shortcomings, will try to cover up these shortcomings.
Now, the second quality is given as asata, and so that is more pretense. Pretends to one pretends to possess certain good qualities that, in fact, one does not possess. So one makes others to believe to possess certain qualities. So in the practice, we have to be absolutely honest and truthful. And so when we possess shortcomings, we should then mention them. And we should not pretend to possess certain qualities that we do not possess. So uprightness or straightforwardness is a very important quality in the meditation practice. One should be honest, and one should not deceive or pretend in any way. So our Venerable Sayadaw says that honesty, uprightness, straightforwardness are 100% important for the meditation practice. အင်္ဂါ9ရပ်ထဲကအခုတတိယအင်္ဂါအထိပြည့်စုံတယ်ဆိုရင်အားရစရာပါပဲပြည့်စုံအောင်လည်းပဲကြိုးစားနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပါပဲသုတ္တအင်္ဂါကတော့အာရတ္တဝိရိယဟောတိဆိုတော့ဗောလေငကိုကဝိရိယအစပြိုးထားပြီးတော့ဝိရိယအရှိန်ရနေတာအာရတ္တဝိရိယခေါ်ပါတယ်ယောဂီအဖြစ်နဲ့တရားဝင်တဲ့အခါရှိဥစွာပင်တိုင်းအာယုံကိုပေါ့လေဆွေးမြေ့စွာမှတ်နိုင်ရေးအတွက်အားစိတ်တာပေါ့ဒါဝိရိယအစပြိုးလိုက်တာပေါ့လေအာရမဓာတုခေါ်ပါတယ်အစပြိုးကျိုးပန်းအထုတ်မှုဆိုတာပေါ့လေတစ်ပင်များအစပြိုးသလိုပေါ့လေတော့မျိုးချသလိုပေါ့ဝိရိယမျိုးလေးချလိုက်တာတရားမျိုးလေးချလိုက်တာပေါ့လေနော်အစပြိုးကျိုးပန်းအထုတ်အဲ့ဒီအစပြိုးကျိုးပန်းအထုတ်အရှိန်ရလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တဆင့်ဝိရိယအရှိန်တက်လာတာနိကမဓာတုဆိုတာပေါ့လေနိကမဓာတုဆိုတာတရားထုတ်လို့ရှိရင်ကိုယ်အိမ်မှာတက်တောင့်တက်တာနေရတာတော့မချမ်းသာဘူးပေါ့အနည်းဆုံးတနားကြီးထဲရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ညောင်းနေကြတာကြိုက်တာခဲတာဒီဒါတွေပေါ်တတ်တယ်အပြင်းနေလဲပေါ်တတ်တာပဲအပြင်းဆိုအာကြီးပေါ်တတ်တာအဲ့ဒါတွေကိုရင်ဆိုင်ရတဲ့တတ္တိရှိဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်ရဲရဲနဲ့တတ္တိတရားထုတ်လို့ရှိရင်ယောဂါတွေများရမလားတည်မလားဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီလိုလည်းပဲမစိုးရင်ရဘူးကိုယ်နာမှလည်းမကြောက်ရဘူးအသက်တည်မှလည်းမကြောက်ရဘူးအဲ့ဒီတတ္တိမျိုးရှိဖို့သိအရေးကြီးပါတယ်စွန့်စားတဲ့တတ္တိမျိုးပေါ့လေအဲ့ဒါဝိရိယခေါ်ပါတယ်ရဲရဲနဲ့သဘောအဲ့ဒါငကိုယ်ရဲကအဲ့ဒီရဲရဲနဲ့သဘောရှိထားမှာတကယ်အထုတ်တဲ့ခါမှလည်းရဲရဲနဲ့သဘောရှိရတာပဲဒီမှာအဲ့လိုနည်းနဲ့အစပြိုးထားလို့တော်တော်လေးအရှိန်ရလာတယ်အရှိန်ရလာတယ်ဆိုတာကမခံစားတဲ့ဝေဒနာတွေတိမခံနိုင်တာတွေပြင်းတာတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေကြော်လွှားသွားတဲ့အထီးပေါ့လေဝိရိယအရှိန်မြင့်တင်လဲလို့အဲ့ဒါတွေကြော်လွန်သွားတာအဲ့ဒါနိကမဓာတုခေါ်ပါတယ်တော့တဆင့်တိုးပြီးတော့ပြင်းမှုကအစပေါ့လေအခက်ခဲတွေကြော်လွန်သွားတဲ့အထိအထုတ်မှုတဲ့တော့မိမိတို့ဘယ်လောက်ထိမှန်းထားတယ်လို့ဒီဘဝမှာအနည်းဆုံးတမက်တစ်ခုဒီမှန်းထားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီမှန်းထားတဲ့ပန်းတိုင်ရောက်တဲ့အထိအစစ်ဝိရိယအရှိန်นี่မြင့်တင်ပြီးအရေးကြီးပါတယ်ခိုင်မာတဲ့ဝိရိယတွေဆွဲမြဲတဲ့ဝိရိယတွေပေါ့လေဆွဲလေကောင်းရပါတယ်ဒီမှာအဲ့ဒါလိုအထောက်ရပါတယ်လက်တွေ့သဘောနဲ့ပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဘုံဘုံအာယုံကစပေါ်တိုင်းအာယုံကိုမလွတ်တတ်မှတ်နိုင်ဘူးအားစိုက်မှုတစ်စီရှိနေရမယ်စက္ကန့်နိုင်မလားတစ်စီရှိနေရမယ်လုံးဝအိပ်ပျော်ချိန်ပဲအဲ့ဒီချိန်ပဲအားစိုက်ရတာပဲကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာထိုင်နေတော့သွားနေတော့ရနေတော့လဲနေတော့ကိုယ်တော့ဆန်တော့စောင်းတော့ငယ်တော့ကြွားတော့လှမ်းတော့ချတော့ပေါ့လေပေါ်တိုင်းအာယုံအလတ်မရှိရအောင်လို့
နိုးကြရမယ်တက်ကြွရမယ်ဖြတ်လိုက်ရမယ်ဒါပါပဲအဲ့ဒါအမြဲတည်းရှိနေရပဲစက္ကန့်တိုင်းအဲ့ဒီဝိရိယမျိုးကြိုးစားတွင်နဲ့တွင်ကြိုးစားရမှာအဲ့လိုဆိုပါတယ် It is quite gratifying if one is fulfilled with the first three limbs with the first three out of the 5 limbs of striving. Now the third one, the fourth one is given as asada viriya hoti. Namely, he or she possesses strenuous effort. Now viriya has to Virya effort has to be developed. It has to be developed from the beginning stage, and it has to develop a certain momentum. When meditators start practicing, then they have to observe the rising and falling movement of the abdomen, which is the primary object, and this requires effort. And such kind of an initial effort is known as aramba dhatu in the Pali language, and it could be compared to the nourishing of a sapling. Then this initial effort has to be further, it has to be boosted or stepped up, and this then is known as nekama dhatu. Now, when one practices meditation in a center like this and not at home, then it's going to be not as comfortable as at home. And a meditator is bound to come across pains and aches and sleepiness and boredom and so on. These difficulties have to be faced by the meditator. And then, in the course of the practice, at times one may think, well, am I suffering from a disease, or am I going to contract a disease, or am I going to die because of the meditation practice? Please don't have fear. And in your practice you have to have courage, and you have to be willing to take a risk. Now, when the initial effort is present, then in the face of difficulties such as laziness, boredom, and so on, pains and aches, one has to step up one's effort, and this then is known as nekama dhatu, so stepped up effort. And one's goal should be to attain at least one path and fruition knowledge. And so in order to attain one's goal, one has to further increase one's effort. And so one's effort has to be, it has to become durable, and it has to be consistent. And so we have to note or one has to note and observe the rising and falling by making much effort. And this should be done all day long, except for the sleeping hours. Same thing applies to other activities, such as when observing the sitting posture, or touching, or getting up, or stretching, bending, walking, lying down, and so on and so forth. All activities, all postures need to be noted and observed by making effort second by second. So we need this kind of effort in order to attain the goal. သိပ္ပံနည်းစနစ်နဲ့စက်မှုတွေပေါ့လေစက်မှုလက်မှုတွေထွန်းကားတဲ့နိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်
လူတွေကသိအားမထုတ်ရပဲနဲ့အားမဆိုင်ရပဲနဲ့စက်မှုအားတွေကိုအမိပြုပါများတော့ကိုယ်စွမ်းအားတွေကတော်တော်လေးရော့ပါသွားတာတွေ့ရတယ်ကိုယ်စွမ်းအားသိပြီးတော့အာမထုတ်တော့ဘူးတက်တောင့်တက်တာနဲ့အနေများခဲ့တယ်နည်းနည်းလေးအားဆိုင်လို့ပြင်ပန်းသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တပြီးတော့မကြိုက်ချင်တော့ဘူးအဲ့လိုဖြစ်တတ်တယ်ဒီတော့စက်မှုကိုအားကိုးတဲ့စိတ်တွေအားကြည့်ပြီးတော့ဘုံမှာအမိတွေတွေများပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တကယ်တရားထုတ်တဲ့အခါမှာကိုယ်နာမှာအတက်တွေမှာသိကြောက်တယ်စွန့်ဆာဆာတည်ပြီးတော့မလုပ်ချင်ကြဘူးအဲ့ဒါတွေလည်းသိအရေးကြီးပါတယ်တော့စွန့်စားဖို့လည်းရေးကြည့်ပါလေစွန့်စားတဲ့အတွက်တည်တဲ့မตายရလို့တော့တည်သွားသူတော့ယောဂရသူတော့မရှိပါဘူးကျမကြီးတွေတော့မှထူးခြားခြားကောင်းတော့တာရှိပါတယ် In highly industrialized certain countries where sciences are highly developed, people do not have to make much effort. And they usually or generally rely on machines and gadgets of various kinds. And as a result, people are not used to make much effort. And then when such people when such people undertake the meditation practice and they have to make just a little bit of effort, and then they don't like it anymore. And when actually practicing meditation, they become afraid, and they don't want to be courageous. However, courage is a very important quality, and as a meditator, one should not be afraid of contracting a disease or having to face death. In fact, by doing the practice, one's health does, or there may be some significant improvement in one's health. အစစ်စစ်ကြောင်းရဆိုင်ပြီးတော့ဇွဲလုံးလာဝိရိယတွေစက္ကနိုင်မလားဖြစ်လာပြီဆိုရင်အပြင်းထူလို့ကြောက်လို့ဝိရိယတွေလျှော့ပြီးတော့ကိလေသာတွေဖြစ်ခွင့်ရှိတယ်ညဉ့်ညမ်းမှုတွေဖြစ်ခွင့်ရှိတယ်သူရဲနဲ့စွန့်စားအားထုတ်တော့ကိလေသာတွေဖြစ်ခွင့်မရဘူးသူတို့ဖြစ်ခွင့်မပေးဘူးသူတို့အခွင့်မရဘူးအကုသိုလ်ကိလေသာလမ်းကြောင်းပိတ်ဆို့ပေးလိုက်တာပဲသူကတော့ကုသိုလ်လမ်းကြောင်းကြီးတစ်ခါတော့ပွင့်ထွက်လာတာပဲဖြစ်သည်မြတ်စိတ်တရားဝိရိယဥစည်းတဲ့ဖြစ်သည်မြတ်စိတ်တရားဆိုလို့ရှိရင်ရာဂဒေါသမောဟအငြိကြီးကင်းတဲ့တန့်စင်တဲ့စိတ်တွေကြီးပဲကုသိုလ်စိတ်အစဉ်တန်းကြီးတစ်ခါရည်စည်းကြောင်းလိုဖြစ်လာတာပဲကြီးပြီးတော့တီးပြီးတော့ငြိမ်ပြီးတော့လာတာပဲအဲ့ဒါမှယုံနာပိုင်းခြားသိမှုကအစကြောင်းကျိုးဆက်ပုံတွေသိမယ်မမျက်စိရဲ့သဘောပဲခေါ်တဲ့ချင်းရဆုံးတွေသိမယ်နောက်ရှုခွင့်အာယုံရဲ့အဖြစ်အပျက်ကိုခတ်တွတ်သိမြင်လာမယ်အဖြစ်အပျက်ကိုသိမြင်လာတဲ့ညာပေါ်လေအဲ့ဒါမှအလင်းရောင်ပฏิပတ်တတ်တဲ့အစရှိတဲ့တရားရတာတွေတွေ့လာလို့ရှိရင်တရားကဆွဲသွားပြီကမ္ဘာဆရာလည်းသိတိုက်တွန်းပေးဖို့မလိုတော့ဘူးကိုယ့်ကိုယ်လည်းတိုက်တွန်းပေးဖို့မလိုတော့ဘူးတရားဆွဲအားကောင်းသွားတော့ရှေ့လျှောက်ဆက်တာအားလို့ရှိရင်ဒီဘဝမှာပဲတရားတွေရနိုင်တယ်တော့အဲ့ဒါလိုအဖြစ်အပျက်ကိုသိမြင်တဲ့ဉာဏ်ကတော့တမင်လုံနေဖို့မလိုဝိရိယ30နဲ့သာအာထုတ်ညဉ့်ညမ်းတဲ့ကိလေသာလမ်းကြောင်းပိတ်ပြီးတော့ဖြူစင်တဲ့တန်ရှင်းတဲ့တည်ငြိမ်တဲ့ကုသိုလ်လမ်းကြောင်းတွေပွင့်ထွက်လာရင်နောက်ပိုင်းအတိညာဏ်တွေဟာလည်းပဲရည်စည်းကြောင်းကြီးလေးစီးပြီးတော့ဗောလေခါလည်းဖြစ်လာတော့တာပါပဲအဲအထူးသဖြင့်ဖြစ်ပျက်ကိုသိမြင်တဲ့ဉာဏ်ဖြစ်လာတာပါအဲ့ဒီအစဉ်ဒီဆိုလို့ရှိရင်
င်္ဂါ900နဲ့ပြည့်စုံသွားပြီအဲ့ဒီအင်္ဂါ900နဲ့ပြည့်စုံတော့အောင်ပေါ့လေအားထုတ်လို့နောက်ဆုံးအင်္ဂါပြည့်စုံပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီဘဝမှာဆက်တာအားထုတ်တရားတို့တရားမြတ်ရောက်တော့သိကြတာပဲဒါကြောင့်သူ့ကိုဗုဒ္ဓနိယကတရား5ပါးဒီဘဝတရားထုတ်လို့ရှိရင်တရားတို့ရနိုင်တဲ့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်ရဲ့တရားတို့ရခြင်းရဲ့အင်္ဂါ900တဲ့လို့ဆိုထားပါတယ်တော့အဲ့ဒါတမင်ကြည့်နေဖို့မလိုဘူးတမင်အဖြစ်ကိုကြည့်ဖို့မလိုဘူးတမင်အပြက်ကိုကြည့်ဖို့မလိုဘူးအလိုလိုကိုဒီညာနေရဖြစ်လာမှာပဲတော့By making much effort and not reducing one's effort, one will not give the mental defilements, the kilesas, a chance to arise. And so, also one needs to practice with courage. When one does so with effort and courage, the mental defilements will clearly have no chance to arise. And as a result of this, the path of unwholesomeness, the akusala path, will be closed, and then automatically the path of wholesomeness, kusala, the kusala path, will open up, will be opened up, or will open up. And in the presence of wholesomeness, the mind becomes clear and steady, and a meditator will come to know, or will be able to discern that mind and matter, and will be able to see the cause and effect link, and he or she will be able to understand or comprehend the three universal characteristics of impermanence, of suffering and non-self. And furthermore, a meditator will then personally experience the rapid arising and passing away of formations. And this usually goes along also with the experience of joy and rapture, piti, of tranquility, of happiness, and so on. And at this point in the practice, the meditation teacher no longer needs to encourage or no longer needs to give much encouragement to a meditator. A meditator will want to practice for himself or herself. And this happens quite automatically. And automatically one will then be fulfilled with the 5 factors of striving, or 5 limbs of striving. And if one continues to practice this meditation in this very lifetime, then one has every possibility or chance to attain the Dhamma. So these are the 5 limbs of striving, and there's when one possesses these, then there is no need to intentionally look for or search for the fast arising of objects and the fast disappearing, dissolution of objects. This will happen quite naturally. တဏှာပြည့်တော့ပါပြီ။အခုပြောခဲ့တဲ့ဗြဟ္မဏိကတရား5ပါးနဲ့အညီပေါ့လေ။ကျင့်သုံးရတဲ့တရားရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေသိနာလည်ပြီးတော့ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ကျမ်းမာရေးတွေပြည့်စုံပြီးတော့ပေါ့လေ။စိတ်ဓာတ်ဖြောင့်မြောက်စင်စစ်ရိုးသားမှုအပြည့်အဝနဲ့ပေါ့လေ။စင်စစ်မပြတ်စစ်ကနေမလားကြိုးစားနိုင်ကြပြီးတော့ဥပဒနာညာနဲ့အစဉ်စဉ်ဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးတမက်တဖို့ရနိုင်လောက်တဲ့အထိအထုနိုင်ကြပါစေလို့တိုက်တွန်းရင်းနဲ့ဒီနေ့တရားဆုံးသတ်လိုက်ပါတယ် The hour is up, and the Venerable Sayadaw would like to conclude today's Dhamma talk by wishing that
by understanding the 5 limbs of striving and knowing their benefits, may you possess faith or confidence in the practice, and may you also be fulfilled with good health, and may you possess honesty, uprightness, straightforwardness, and may you be able to apply effort, strong effort, courageous effort every second or second by second, and thereby may you progress swiftly through the insight knowledges one by one, and eventually attain at least one path and fruition knowledge. And this is it.